Narong nai tong ni tini 1 Desember horne 12 am tamane jaro Sin Jesus Christ asemen nati sang athukreti salai sang jotoro mutrinya mutri hungai sang joto pal khlai ro tabo sang mom do phayaka baji soklai sang lantak soklai jak sine Jesus Christ advance asemen nati narong nang te phunung na dikhe sai to gi tong narong nai manai maka start isalai jata khatung khajani bising te nar yang te nai ji or jarawa nar noi makhna kasamana kasang ya hanai tong lai ya noi makhna te yang phunung na dikhe thangai tong narong nai tong le ang te phunung nai narong na ta khai sing leng ra ha narong noi makna yang yaksi yagra sung sasa mom tai dop kathene bahai bai te athukri rong nong noi makna nok ta nai chang li nong ta phunong adi ki thang dang Tama? Kiting. Sabok.